d'avoir voyagé sur ce vol Air France et de passer en coopération avec Delta. Au nom d'Air France KLM et de ses partenaires qualifiés, nous vous souhaitons une bonne journée et un bon voyage. Si vous êtes en correspondance, pour information, votre salle d'arrivée se situe au terminal E. Ladies and gentlemen, we've just landed in Paris at Charles de Gaulle Airport. It is 11 a.m. local time and the temperature is 24 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened and seatbelt sign has been turned on. We remind you that mobile phones must not be used until we're on the working stand. Before leaving the aircraft, please be careful when opening the airplane compartment in case anything goes on. Thank you for traveling with us on this Air France flight where you jointly with Delta. On behalf of Air France KLM Aerospace partners, we wish you a nice day and the representative on our journey in transit, and you will be arriving at Terminal 2E. L'usage du téléphone mobile n'est autorisé qu'après l'arrivée à notre point de stationnement, plus exactement après l'arrêt des moteurs. Merci pour votre coopération. Ladies and gentlemen, we remind you that mobile phones must remain turned off on flight mode until we have reached our parking stand, more exactly after the engines have stopped. Thank you for your cooperation. Das ist der Dreamline. Madame, Monsieur, nous vous demandons de déposer sur votre siège les écouteurs que nous vous avons remis en début de vol afin qu'ils soient recyclés. Nous vous remercions.